Ikiringo kiriko kirababa amezi abiri ikiyaga Tanganyika kidasiba kuduza amazi kuri uyu wa gatatu aho twagendera ibibanza bimwe bimwe nka La Costa Beach, Sagavodo, Zion Beach na Safi Beach twasanze amazi y'ikiyaga Tanganyika yaraduze nko ku metero zirenga amajana 3 ugereranije naho yahora agera. Kiretse kuri Safi Beach ivyo bibanza vyose ntivyoroshe kubishikamwo waba ugena n'amaguru canke wiyunguruza n'umuduga. Nko kuri La Costa Beach ibarabara rijayo ryararengewe n'amazi. Yamara hafi yaho hari inyubakwa yubatse ku buryo buhanitse biboneka ko nyeneyo yari yabonye ko amazi ashobora kuzomutera. Urwaruka twahuriye hafi ya La Costa Beach rukavuga ko ayo mazi yaduze yagize ingaruka mbi kuko ngo umusenyi bahora binonorera ko imitsi wose uri mu mazi yamara bakabona ko nabubatse amazu ku nkengera z'ico kiyaga bo bireka. Ndiko ndaraba nyene nahora ndahaza kuhatemberera haraciye nk'amezi abiri nkunda kuhatemberera mugabo kubera ikiyaga cuzuye bana ko cavogerewe aho twaradukinira aho twaradutemberera ubuye ndiko ndaraba aheze nk'amezi abiri bibaye mu mezi abiri ashize twaratuza kuhakinira twarabona ko ari sawa mugabo ubuye urabona ko catuvogereye urabona nyene bisigaye bimeze ubuye rero hana aho twaradukinira mu musenyi hari aho hose za vodo bisigaye bimeze nabi ubu nyene twatuje nyene tuyibuhatembereye nyene bisanzwe nyene twirabira nyene ngene hononekaye turetse ko hariho inzu zatwawe abantu barababamo ahubwo hariho ni nahantu twaradusohokera twaza nk'abantu nyene baje kwinwera agacupa canke baje kuryoherwa urabona ngaha ugerageje kuraba ngaha imbere hari ibarabara gutyo iryo barabara rero niryo twaraducamwe imiduga ikazi gacamwo haje imbere barahabora n'imiduga mu ibarabara nyene bakayogerezaho mugubu uye anako iyo mirimo yose yahagaze kubona barahatanze ama parcelle cyane baza ko kwabaye kuvogera environnement kubera babona ko musanzwe ibidukikije nyene urabona ko nibi biyaga byacu birimo kandi urabitswe bitunza amafi bigatunga n'ibindi bikoko bigira mu mazi cyane baza ko batari kuhatanga ama parcelle kubera babonye hakamye ahubwo ivyiza bari kuhareka kubera ko icyatumye ajya amazi akama nico kizotuma no mundagaruka kubera ko amazi urabona ko atambibe. Tuvuye aho twaciye tuja ku bunywero Sagavodo naho nyene hakaba hasigaye hari mu mazi ikiyaga Tanganyika. Abo twasanze hafi yaho batumenyesheje ko hariko harahera amezi abiri ubwo bunywero budakora. Hafi yaho hari n'amazu yatewe n'amazi bituma beneyo bahahunga. Ibintu bimeze uko no kuri Zion Beach aho ibarabara rica imbere yaho yuzuye amazi bigatuma hari amazu amwe bitoroha kuyashikira. Aha twovuga nk'inyubakwa irimwo ubunywero Link Gym Moderne aho amazi yuzuye gushika imbere mu bunywero. No kuri Safi Beach ibintu siyororo kuko naho nyene amazi yaraduze bituma ikibuga c'umupira w'amaguru wo ku musenyi bita Soccer Beach cugarwa. Ibiteramo vyahora bihabera navyo nyene birahagarara, ibirori vy'ubugeni navyo nyene uko eka nikibanza abana bahora bidagaduriramwo birimwo vya vyuma vyo kubanezereza vyitwa balançoire navyo nyene ntibigikora. Papi asanzwe akorera muri ico kibanza akavuga ko uruhombo ari runini. Kuva intango z'ukwezi kwa gatatu amazi yararenze bana nibiye turimo gira by'imvura urabona yuko hari cyahindutse amazi yarashoboye kuba menshi araduga cyane ku rugero tutari dusanzwe tumenyereye. Kuri ibyo rero byaratumye akazi kashobora kononekara kuko urabona yuko amazi aduze ahitana imicafu yose bata mu makanivo hariya mu makantiye byose bikaruhukira ngaho. Rero sakazi kuko tunivyo bintu cyo gutangura kubikuraho kuko nivyo guma ngaho kuko biba ari byinshi bave mu makantiye atandukanye. Cyane ingaruka nk'ubu ntitugishobora gukora neza kuko urumva amazi azakaduga abaza ntibaba bakije aba hacafuye urumva rero ndagusaba ko dukoresha ingufu nyinshi. Ingaruka yoyo ntibura murumva yuko agahombo ari kenshi hari n'ibyabomotse bitari bike tuzorinda gusubira gusanura kandi kugira bushasha.
rero ubu akazi kameze neza, novuga cyane cyane kuri aba duherereye ku nkengera ya Tanganyika twese akazi ni koroshe kuko ibintu byarononekaye byinshi cyane. Yamara rero abantu baribaza inkomoko y'iduga ry'ayo mazi ya Tanganyika, narijya ngo muri no minsi atamvura nyinshi iriko iragwa. Bamwe bati ni imvura irwa mu bihugu bisanzwe birimwo ikiyaga Tanganyika bituma rwuzura, abandi bati ni imvura irwa mu misozi ikuzuza inzuzi zisuka muri ico kiyaga. Ukurikiye wumviriza urumva yuko imvura yaguye nyinshi cyane muri aka karere turimo, ibihugu duhana imbibe naho nyene haraguye imvura nyinshi, muri Tanganyika, muri Tanzania, muri Kongo, muri Zambia, hose muri aka karere imvura yaraguye ari nyinshi cyane. Birashoboka rero kuba ariyo twebwe turi amakonsekanse y'ibindi bihugu biri ngaha mu karere. Hari n'abandi bavuga ko hoba hari urugomero rwo mu gihugu ca Zambia rwoba rwarugawe kugira rusubirwemwo, bakabona ko mu gihe rwahora rukoresha amazi ya Tanganyika rukaba rutakiyakoresha kandi atari make, vyotuma navyo Tanganyika yuzura. Mwomenya ko atari irya mbere amazi y'ikiyaga Tanganyika aduga, kuko abakurambere n'ivyanditswe bavuga ko amazi y'ikiyaga yigeze kuduga mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1964 ateza imyuzurira mu makartier ya Kabondo, aho no gushika mu nyubakwa za radio na televiziyo by'igihugu byasaba ko hakoreshwa ubwato. Ayo mazi kandi ngo yarateye mu makartier ya Asiatique na Kibenga.